Kæri hlustandi, þú ert að hlusta á leitina að peningunum. Ég heiti Gunnar Dofri Ólafsson og sem fyrir umsjónarmaður þáttarins. Þátturinn unnin í samstarfi umboðsmanns skuldara og félagsmálaráðuneytisins. Gestur þáttarins í dag Þorsteinn R. Hermannsson, forstöðumaður samgangna hjá Betri samgöngum OHF að minnstakosti næsta árið. Velkomin Þorsteinn. Takk fyrir. Hlutverk Þorsteins hjá Betri samgöngum að vera fyrirtækinu til ráðgjafar samgöngumál, vinna að undirbúningi verkefna samgöngusáttmálans sem við komum hérna inn í, komum aðeins að betur á eftir og fylgja því eftir að markmið hans greiðari samgöngur, fjölbreytta ferðamáta og aukið umferðar öryggi náist í samstarfi við vegagerðina og sveitafélagin. Þorsteinn hefur verið samgöngustjóri Reykjavíkurborgar frá árinu 2016 og í leyfi frá því starfi meðan að hann betri samgöngum til ráðgjafar. Þorsteinn var náður hjá Mannviti og forverum þess fyrirtækis frá útskrift sem sviðstjóri umferðar og skipulagsviðs og fagstjóri samgangna. Þá var hann verkfræðingur samgöngu áætlunar í samgöngu og sveitarstjórnaráðuneytinu frá 2010 til 2012. Gerir eitthvað annað en samgöngur Þorsteinn? Er þetta bara líf þitt og endi? Jú, maður gerir ýmislegt annað, en þetta er mjög skemmtilegt fag. Ég skal alveg viðkenna það. Já, ég deili því og þetta er mjög áhugavert og það svona kannski liggur beinast við að hlustendur byrja sig, hvað erum við að hlusta á hérna? Er þetta ekki þáttur peninga? Og jú, þetta vissulega þáttur peninga, en samgöngur eru auðvitað bara mjög stór þáttur af fjármálum. Er þetta ekki hvað? Þetta næst stærsti eða þriðji stærsti útgjaldaliður heimilanna? Jú, þetta hefur verið það almennt. Þetta var á tímabili annar stærsti útgjaldaliður heimilanna, samkvæmt útgjaldarannsókn Hagstofunnar, en er núna í þriðja sætinu og við erum stöðugt að ræða húsnæðisverð og matarverð og við erum stöðugt að tala hina tvo stærstu kostnaðaliðina. En matarverð og samgöngukostnaður eru á parinna nást. Okay. Eitthvað 15% útgjöldum heimilina er að fara í það. Okay. Þannig að við þurfum að tala miklu meira hvað samgöngur kosta. Einmitt. Og þetta, maður hefur verið að sé töl frá ekki ómerkari aðlum en FIB og svo leiðis, það sem maður skotið á það, kostnaður við það að eiga og reka ekki þú rosalega dýran nýjan bílavísu sem kostar, ég man ekki hvort það séu 2 eða 3 eða 4 miljónir einhverstaðar. Þetta getur verið á bylunum 50 til 100.000 á mánuði. Já, og með í raun og verið afskriftum miða við held ég 6 miljón króna bíl hjá þeim, ég man ekki, eða 4 miljón króna bíl, já. Þá er það svona 120.000 kall á mánuði. Á hverju einasta mánuði? Á hverju einasta mánuði? Já. Og þetta er bara, þetta eru peningar sem maður gerir sér ekki grein fyrir að þó svo að þeir hverfi ekki út úr og beint af bankareikningum hans, þá hverfa þeir af eignarhliðinni hjá manni. Þetta eru það sem þú átt er að lækka í verði. Já, út ekkert að kaupa þær ís fyrir sama penning, sko, nákvæmlega. Hann fer í þetta. Nákvæmlega, þannig að þegar fólk talar um fjárfestingar í bílum, þá ískrar í bremsunum á mér. Ég þarf að sitja á mér að segja ekki, nei, bíll er skuldbinding, ekki fjárfesting, hann kostar þig. Mm-hmm. Í framtíðinni en sparaðar ekki peninga. Já, bara í raun og vera ofboðslega áhugavert að setja bara einfalt dæmi með 6 miljón króna bíl að hann er að rýrna þó hann standi bara kjurr eitthvað staðar þá er hann að rýrna 50 skall á mánuði í verði. 50 króna á mánuði þó hann standi bara kjurrinn í bílskur númerislaus. Þannig að þetta er ekki fjárfesting. Nei, þetta er svo langt í frá að vera fjárfesting. Þannig að ef fólk vill verða betra í peningum þá er bara mjög gott að endurskoða þennan þriðja dýrasta útgjaldalið, þriðja stærsta útgjaldalið allra heimila sem eru samgöngunar. Mm-hmm. En hvað getum við gert annað? Þetta er nú kannski leiðandi spurning að því þið hjá betri samgöngum eru með hluti eins og hjólastíga og núna líka borgarlínu á ykkar herðum. Hvað þýðir þetta allt saman? Bara fyrir venjulegt fólk og í peningum? Að hluta til þýðir þetta að fjölga valkostum, að fjárfesta í meira í öðrum samgöngumátum heldur en fyrir bíla, að fara fjárfesta í borgarlínu og meira í hjólastígum öðru, er að við erum að reyna í og með að draga úr samgöngukostnaði heimilanna og draga bara úr þeim fjármunum sem í raun og veru fara bara í þetta í hagkerfinu. Þannig að í raun og verum að segja svona fjárhagsleg skilvirkni samgangna, við erum að reyna að auka hana. Já. Með því að fjölga valkostunum og draga úr töfum og flytja fleira fólk og fleiri, meiri vörur fyrir minni pening. Við getum bara orðað þannig. Hvernig gengur þið? Þetta mjagast. Já. Það eru náttúrulega stórar ákvarðanir sem hafa verið teknar með samþykkt samgöngusáttmálans að fjárfesta í að sameila allir ríki og sveitarfélög að fjárfesta í borgarlínu og göngu og hjólastígum og í raunum veru leggja áherslu á breyttar ferðamennur og ná markmiðum það. Þannig að það er rosalega margt búið að gerast síðustu ár og við erum samt bara rétt að byrja. Já. Og
hvaða þýðingu mun þetta hafa? Sko, þegar maður skoða tölur og þá til dæmis ferðavenju könnun á höfuðborgarsvæðinu, það bara þegar fólk spurt hvernig það ferðast, þar segir að, að sko, tæp 60% eða 58% ferða í Vesturbæ séu með einkabíl, sem manni finnst alveg frekar mikið, en hlutfallið miklu hærra til dæmis í, bara segjum, Grafarvogi. Mm-hmm. Og ég get nú alveg talað að reynslu þar, því ég elst upp í Grafarvogi og sko, tilfinningin í, og hún einskólast ekki held ég við Grafarvogi, en tilfinningin í hverfum sem eru svona, sem telist til útkverfa og ég horfist stundum á sko, það sem svæði sem markast af, segjum, Elliðám og Fossvogi, mm-hmm. og þessu svona efri byggðir höfuðborgarsvæðisins, þarftu frekar að vera á bíl. Já. Það er augljóst Já. Og það sést á ferðavennikonunum og í raun og öllum mælingum mm-hmm. að það er augljóst og þú sér líka bara á bíla eign per fjölskyldu og svo framvegis mm-hmm. að ferð, í raun og í grunninn þetta bara ferða þarfir sem fólk hefur mm-hmm. og það velur mismunandi faratæki til þess að uppfylla ferða þarfir mm-hmm. og það er augljóst að í efri byggðum útkverfum eins og þú segir þá engabíl besti kosturinn fyrir fólk miða við eins og það hefur valið núna mm-hmm. eins og kerfið uppbyggt og eins og allt hefur verið skipulagt í gegnum tíðina Akkurat. Og þið eruð að horfa til þess að það muni breytast hvernig muni það breytast? Er þetta verður raunhæft að bara að eiga engan bíl eða tvekja barna par eigi þá bara eitt bíl í staðið fyrir tvo eða eitthvað svo leiðis? Algjörlega að þetta síðarnefnda að sko ég maður sér ekki fljótu bræði að sko, það verði endalist mikið að bíla sem heimilum mm-hmm. en þeim mun fjölga eftir því sem öðrum valkostum fjölgar en það kannski bara þetta í stað þess að það séu 1,4 bílar per heimil á höfuðborgarsvæðinu ég man ekki tölun á nákvæmlega segjum að það verði bara 1,1 eftir 10 ár mm-hmm. það eru ofboðslegir hagsmunir í húfum fyrir þjóðabúið að ná þessu að ná að spara þetta Mm-hmm. og þannig að ég held að þetta sé alveg, að það alveg raunhæft að verði mun fleiri bílusheimili og mun fleiri heimili sem að þurfa bara eitt bíl mm-hmm. Þannig að markmiðið ekki að sko útrýma einkabílum eða eitthvað svoleiðis heldur bara lækka hlutfall einkabíla meðan við íbúafjölda eða? Já, í raun og veru bara draga úr vexti bílaumferðar mm-hmm. það er raun og veru ekki búið að setja neinn markmiðum það að draga úr bílaumferð frá þessi nú er þau markmið hafa ekki verið sett fram Nei. En það er bara að hæja á vextinum að því að vöxturinn er viðfónsefnið okkar mm-hmm. og það er það sem að við mögum ekki gleymi í þessu við erum ekki bara að leysa stöðun í dag okkur er stöðut að fjölga og er samkvæmt öllum spáum að fjölga hratt áfram og það er að bætast við bara á okkur höfuðborgarsvæði ígildi semst Hafnarfjörðar Kópavogs og Garðabæjar á næstu 25 árum Já, okay. þannig að sko 78.000 mann sem bætast við svona til 2050 Já. Þannig að þetta er það er viðfangsefnið það er ekki bara og hvar á það fólk að búa, hvar á það að starfa og hvernig ætlar að ferðast á milli mm-hmm. og það er alveg ljóst á öllum okkar líkanagerð og öllum sem við verðum að gera og hagrænum greiningum að við getum ekki haldið bara ætlað að flytja alla á bílum áfram mm-hmm. ekki svona stóran hluta en þetta kostar samt hönd og fót er ekki talað 120 miljardar í uppbygginguna eða hver er það er í samgöngusáttmálanum gert ráð fyrir 120 miljardum eða var á sínum tíma gert ráð fyrir 120 miljardum í þessi verkefni mm-hmm. sem það er þar af erum tæplega 50 miljardar í borgarlínu Já. Rúmlega 50 miljardar í stoppvegaframkvæmdir og svo hjólastígar og göngustígar bætt umferðarflæði og flæðisbætandi aðgerðarar. Okay. Þannig að minni hlutin af þessu er að fara í borgarlínu? Já, þetta er ekki stærsta verkefnið. Nei, ok. Það vissi ég ekki. En þegar þú tekur þessa tölur, hvort 70-80 þúsund manns sem fjölgarum á höfuðborgarsvæðinu á næstu tæplega 30 árum, búist, segir mér ekki neitt, en því þetta er svo stór tala og bara það meikar ekki sens mm-hmm. En ef þú brýtur þetta niður og horfir og þetta eru tölur sem þú komst með þetta áður en viðtali áður en við settum niður þetta er því 90 manns á viku Já, það er raun að veru raunin hefur verið síðustu ár ef við horfum á þetta, það íbúum að höfuðborgarsvæðinu að fjölga 90 á viku og það er bara svona ígildi tveggja fullra strætisvagna sem bætist við Já. Í hver einstu viku á viku Já, svo kemur bara næsta vika þetta er magnað og þú mitt Ef þú sko reiknar þetta upp á hérna, þann bílafjölda 1,4
mm-hmm. sem er, það er heimili eða einstaklingu. Já, við skulum, ég man ekki nokkala þá tölu, við erum að horfa á svona uppundir 600 fólksbifreiðar á hverja 1000 íbúa. Þannig að þessir 90 að öllu óbreyttu, þeir munu kaupa svona 50 bíla. Þannig á hverju viku, já. þá bætast 50 bílar við á göttunar og höfðu. Já, svona teóritist, þá að bætast 50 bílar já. Við. Og það ef við setjum það bara í röð mm-hmm. frá á kringlumarbrautinni, það er röð frá miklu, einföld röð frá miklubraut að listabraut, eins og fjóri fótboltavellir er lengt. Þannig að þetta er viðfangsefni, það er þessi vöxtur og hvernig tekst okkur ekki bara að besta kerfið í dag og leysa þetta í dag, því að þetta gerist í hverju viku. Þetta er magna. Og hvernig, en hvernig að þetta er ekki bara sko Þetta er ekki bara, hvað maður að segja, verkfræðilegt viðfangsefni. Þetta er líka einhvern veginn svo mikið hugafarlegt. Þetta er það, algjörlega. Og verkfræðin er sko í raun og veru bara hvernig flytur fólk og vörur á milli staða með þessum skilvirkustum hættu og svo framvegis. En svo í raun og veru er það þessi mannlegi þáttur og hugafarið og menningin sem að það er annað aspekt sem hefur sem þarf að greina mjög náið. Hver er, þá komum kannski aftur á peningum. Í raun og veru er verið að leggja matstöðut á ferðatíma virði ferðatíma fólks og virði þess að komast á milli staða hratt og öruglega og svo framvegis þannig að í raun og veru eru ákvarðanendan okkar sem íbúa hérna eða hvaða borg sem er, þær eru teknar rosalega mikið með veskinu og við tökum það bara með veskinu sem er ég bara tilbúin að borga x þúsund krónur fyrir að komast héðan og þangað á 15 mínútum Og þannig að öll lýran eru svona samgöngu líkon eru í grunninn að velta fyrir sér hegðun og reyna að velta spá fyrir hegðun út frá peningum. Mm. Það er virðið sem sett er á. Mm. En svo hugsa maður sko líka þessi hegðun, hún er ekki alltaf lógisk að því ég bý í vesturhluta borgarinnar en vinn í austurhluta borgarinnar og játa það fúslega að ég hjóla ekki alla daga. Hérna í vinnuna og eftir því sem að veður vestar þá hjóla ég minna því miður, það er bara þannig er það en ég býð þá við þann lúksus að vera að fara á móti umferð eins og það er kallt það og þar sé ég í rauninni það er bíl við bíl frá Grensásvegi og langleiðina upp í Mosfellsbæ Já Hvað er þetta þessi þróun hérna 50 nýjir bílar á viku og það að fólk sé að taka ákvarðanir með veskinu í rauninni eða er þetta bara að gera fólk þetta vana eða hvað? Það er bæði og Já. Þetta gerist líka vana á hann og það er í raun og veru þessin er svo mikilvægt að bjóða upp á alvöru valkost einhvern veginn mm-hmm. og bjóða upp á en ekki síst að í raun og veru að tækla vöxtin með öðrum hætti heldur höfum gert við getum mm-hmm. sagt að það er ekki verið að fara að taka neina bíla af götunum en að þessir 50 eða þessir 90 íbúar sem bætast við á viku og bætast við hvar eiga þeir að búa hvar eiga þeir að starfa og hvernig eiga þeir að ferðast á milli mm-hmm. þannig við einbyttum okkur svolítið að hvernig ætlum við að ná þessum vexti með ykkur öðrum hætti ætlum við að byggja þétt í kringum almenningssamgöngur eins og í borgarlínuverkefninu þar sem við verið að byggja þétt upp á þessum samgöngu þróunarásum út allt höfuborgarsvæðið og veita þannig fleirum aðgengi að mjög góðum almenningssamgöngum mm-hmm. eða ætlum við í raun og vera að fara bara í það sem oft kalla business as usual að segja bara við ætlum bara að halda áfram bara byggja næsta útkverfi næsta útkverfi og næsta útkverfi mm-hmm. þannig að með í skipulagi byggðarinnar og þessum ákvörðunum liggur alveg rosalega mikil verðmæti mm-hmm. og til bara 100, 200, 300 ára það er ekki bara að vera að hugsa í skipulaginu hversu í raun og veru hvernig leysum við þetta í næstu viku þarna við höfum áhrif á ákvarðanir fólks bara 100 ára frá með tíman eins og við sjáum í erlendum borgum en það er einmitt komið inn á þetta og það er hávært ákall frá okkur hópum um að byggja ekki þéttar heldur í rauninni byggja dreifðar af því það er að þeirra sögnum bara þekki ekki það er þetta kallað ódýrara það er ódýrara að brjóta nýtt land Mm. samkvæmt, eins og ég segi, ég hef ekki næja þekking á þessu. Hvernig horfist þetta við þér og þínum í þessu?
Ég held að það sé alveg hárrétt metið að í skammtímahugsuninni er auðveldar að fara bara að brjóta nýtt land og segja að þetta ekki mitt vandamál til framtíðar. Ég ætla bara að leysa þetta núna. Byggja bara næsta hverfi uppi Hvalfirði. Byggja bara næsta hverfi uppi Hvalfirði og svo framvegis. En ef þú ferð að reikna að gera í raun og lífsferilsgreining á þessu og reikna til lengri framtíðar. Þannig þá tekur allt saman. Já, tekur allt saman og tekur bara í raun og ferðatíma fólks í framtíðinni og hvert er að fara og vegalengdina líka sem fólk þarf að ferðast versus ef það myndi byggja, byggja þéttar og meira miðsvæðis og annað, þá er dæmið mjög fljótt að snúast við. Já. Og þannig að sko, skilvirknin og hagkvæmnin í því, að því verum við peningaþætti, er gríðarlega hagkvæmni í því að byggja þéttar versus að fara í nýju útverið þrátt fyrir að stoppkostnaðarnir geti verið hærri. Mm. Það er alveg rétt, hann getur verið hærri. En þegar að kemur að því að reka öll veitukerfin, hvort sem það er heitt vatn eða kalt vatn, eða gatnakerfið, eða almenningssamgöngunar, eða hjólastígarnir sem þarf að ryðja snjónum af, þá er alltaf, þá er þéttingin alltaf að skila okkur miklu meira ávinningi til lengri tíma og spara okkur sem samfélagi inn í framtíðana mjög mikið. Þannig að það er dýrar að byrja en verður ódýrar að, þetta er svona svo, eins og hérna, Þetta er svona svo kolefnisfótsporið á rafbílum. Þeir eru skítugur þegar við komum út úr verksmiðjunni og vinna sér svo niður fyrir bensínbílinn. Akkurat, já. Þannig að eins og sé, ég held að sé alveg hægt að segja að þetta er dýrara til að byrja með, en það er verið að hugsa til langar framtíðar og af því að skipulega byggðar og það að byggja nýtt hverfi á Ártúnshöfða í það sem við kallum brownfield, að endur nýta það svæði undir byggð í miðju höfuborgarsvæðisins, versus að brjóta nýtt land í útkverið. Auðvitað verður dýrara að endur byggja á þessu svæði, heldur en bara að byggja sömu hús ekkur staðar út í móa, en til lengri tíma og mjög fljótlega er að það mjög fljótt að vinna svo upp. Akkurat. Talandi skilvirkni, sko, engabílar eru kannski ekki neitt rosalega skilvirkir. Nei, við stundum svona verið að kannski grínast með að ef þú kæmir með engabíl á nýsköpunarkeppni í dag, bara gulleggið, hérna. Gulleggið bara og út með hérna, hugmynd, ég bara með hérna græði sem er búin að vera í þróun núna og við erum búin að vera með henni í prófunum hérna í 60 ár og við erum komin nokkuð góða niðurstöður, við vitum nokkuð neginn hvað er að gerast og við sjáum til dæmis að engabíl er í notkun 5% af líftíma sínum, 95% er hann bara að hvíla sig og er ekkert að gera. Þannig að þú veist, það er einn góður sölupunktur sko. Nánast ekkert notaður og svo er þannig að það eru þannig að skilvirkni er ennum ekkert mikil að það sé 1-2 tonn af stáli notu til að flytja 1,25 manneskjur á milli A og B. Það verður seint talið mjög skilvirkt og líka þú tekur inn í að á báðum endum þarf bíllinn hafa bílastæði sem er í grunninn 15 fermetrar af landi en með akstursleiðin að því er þetta kannski svona, þú ert með svona 40-50 fermetra af landi undir í hverri bílferð. Það eru upphafs bílastæðið og endabílastæðið. Þannig að fermetraverð á landi er mjög hátt líka þannig að þetta snýst alltaf peninga þegar uppi staði að hvernig verðmetum við landið okkar líka þannig að það er ekki bara að kaupa faratækið og keira það á milli að því að geymslan á því er svakalega dýr og hún er það kostar kannski bara 600 hús kalla malbygga eitt bílastæði en þú notaði ekki neitt annað og það er þessi fórnakostnaður sem getur líka farið að rekna þannig að þetta er bara, það er endalist samgangu hagfræði mjög heillandi hvað þetta var það. Ég er rak einhversta raugun í að ég man ekki það var í einhverju svona glæsihísa kompleksi það sem að bílastæði bílakjallara við minnir að þau hafa verið verðluð á 10 miljónir. Já, það getur alveg passa og það er mjög áhugavert ef þú, að skoðaðu gjaldskrána hérna í Hafnatorki. Þar getur keftið mánaðakort og leikt bílastæði þar ef þú ert íbúið og svo framvegis. Og hún endurspeglar nánast bara það raunkostnað bílastæðisins. Það kostaði sennilega uppindir 10 miljónir að byggja bílastæði bílakjallara þar. Og það að rukka þig ég man ekki hversu marga 20.000 á mánuði, kann að hljóma mjög mikið en það er bara raunkostnaði. Til að standa undir. Þetta er bara rétt mínu. Til að standa undir lántökukostnaði og viðhaldi við að byggja þetta 10 miljón krónur stæði. Og þetta skilur sér þetta þá bara í hærra húsnæðisverði líka. Að sjálfsögðu. Þannig að það er gríðarlega mikilvægt fyrir húsnæðismarkaðin að reyna að draga úr bílastæðaþörf. Þá komum við aftur að þessum stærstu útgjaldaliðum heimilana. Akkurat. Að ef þú getur
dregið úr húsnæðisverði með því að bílastæðaþörfin er minni, það þarf færri bílastæði kjallar eða færri bílastæði á lóð, þú getur að byggt eitthvað annað á lóðin eða nota hann bara í grænt svæði, þá ertu bara með allt aðra hluti með 1,1 bíl per heimili versus 1,4 eða 1,6. Þannig að þetta eru ofboðslega stórir hagsmunir. Eru ennþá þannig reglur að það verði að vera bílastæði með hverju íbúð? Nei, það eru, það var í byggingarreglugerð á sínum tíma gerð krafa að það þyrfti að lágmarki ákveða mörg bílastæði. En allavega í aðskipulega Reykjavíkur var tekin sú breytinga að setja frekar hámark og ég raun var að segja að þú mátt að hámarki byggja ákveða mörg stæði og svo hafa verið sett ennþá strangari reglur þetta til þess að raun og vera að íta við líka markaðanum að hugsa þarf ég svona mikið að stæðum get ég samnýtt stæði með nágranna mínum ef að við verið að byggja stóran bílakjallar undir einu húsi ef við kannski bara tengja þá saman og þá samnýtast þeir því það aldrei allir heima á sama tíma ef það stór vinnustæði við hliðin á mér það sem að eru tóm bílastæði klukkan 5 á daginn þegar íbúarnir í húsinu mínu að koma heim getum við samnýtt það þannig að þarna að íta við þessar umræðu skiptir rosalega miklu máli Erum við aftar en aðrar þjóðir hvað þetta varðar á meirinni? Því maður sko hafandi búið til skamstíma bara í skiptina í Vínarborg til dæmis, sem alltaf sko svona samgöngu paradís. Þar var, ég upplýði allavega byggðina svona, þar sem hún var miðsvæði svona tiltölulega, þar var hún blandaðri. Það var meira en það að þú væri með sko fyrirtæki á fyrstu hæðum, einhverju þjónustu og svo íbúðir á næstu kannski 3-4 hæðum og maður ímynda sér að þá nýtist plásið aðeins betur. Hvernig erum við í þessu? Við erum í raun og veru kannski með aðalskipulega Reykjavíkur 2010-2030 kannski fyrst verið að taka stór skref í þá áttina að blanda meira og það þessi aðskilnaðastefna, svo það sem ekki nota mikið þessu, en þessi aðskilnaðastefna sem var að annars vegar væri með atvinnustarfsemi í einhverju hverfi og svo væri með íbúðahúsnæði allt öðru hverfi, það hefur sýnt sig að það skapar í raun og veru, það léleg nýting á landi, það verri nýting á öllu. Aftur eins og þú lýsir þegar að þú keirir á móti umferðinu á mótnana í austur allir á leiðinu vestur. Það er bara svona dæmi það er bara dæmi hvað býr í skipulaginu. Einhverjum ákvörðunum sem voru teknar 1950 eitthvað eða 60 eitthvað það eða fyrr. Það er byrtingamynd óskilverkni. Já og við erum bara að sjá það, við sjáum þá hverjum einasta degi ára 2020 einhverjum ákvörðunum sem var tekinn þá. Þannig að við þurfum að vanda okkur. Og er einhvern veginn hægt að snúa þessu við eins og í öðru byggðum útkverfum er verið að svona, ég man að það er að taka upp það sem þetta er hverfiskipla það sem að og mér finnst mjög sniðugt og er líka bara mjög fjárhagslega sniðugt að það er verið að leifa það var að byrja það í Árbæ ef ég man rétt, að þú getur tekið sko, einbýlishúsið sem er kannski 250-300 fermetrar og þú svona eins og ég skilða og leiðrættu mig og þekki það betur, þú kannast svona næstum því aðeins að spyrja kóng eða prest, bara svona, heyrðu, ég ætla að búa til íbúð í kjallaranum. Já. Sem mér finnst algjörlega briljant. Já. Þetta er stórt skref í það að í raun og veru að auka fjölbreytileikan og fjölga valkostunum í núverandi hverfum er að bjóða upp á þetta að segja að það má fjölga íbúðum og við viljum setja, hverfiskipulagið er að vinna í það áttina en það líka að vinna í það áttina að reyna að hvetja til meiri nærþjónustu. Og reyna að reyna að setja, það virðist bara að vera nærþjónustan hvarf svolítið út úr öllum hverfum ekki síst af því að hreyfanleikin á bíl varð svo mikill. Það var orðið svo auðvelt að það var eitthvað neginn af því að allir keyptu þessi farartæki og eiga þessi farartæki þá svo auðvelt að koma bara við eitthvað staðar í stað þess að nýta sér eitthvað nærþjónustu og þannig að það má alveg segja að bæði skipulagið og í raun og veru frá fornu fari og bara bílaeignin hún hefur náttúrulega dregið rosalega nærþjónustu. En það verið að stíga stór skref með hverfiskipulaginu og öðrum aðgerðum tilbaka í þessu. Eru verið að rúlla því út yfir alla borgina? Hvernig? Það búið að gera þetta fyrir Árbæ og það fyrir Breiðholt líka í vinnslu. Þannig að þetta í raun og verið að vinna þetta, það á að klára öll hverfi borgarinnar á næstu árum. Og þá í raun og verið, eins og þú segir, þá myndast líka uppbyggingarheimildir að byggja við hús, núverandi hús eða fjölga íbúðum með umkvæmdu húsum þannig að þarna getur allt í henni komið
öðruvísi þétting byggðar, ekki verið að það ekki verið að fara beint inn á nýjar lóðir, heldur bara að vera að byggja á núverandi lóðum ef fólk kýs það og þar aftur það valkostur, það engin að byggja þau það. Að því maður sér það sko í, svona, í hverfum eins og hérna, svo ég taki aftur dæmi úr Grafarvogi, að þar er sko tildurlega bara mikil einbýlishúsabyggð, þar sem fólk, ungt fólk kannski er þar inni með tvö eða þrjú börn framan af ævinni, svo flytja börnina heiman og en fólki vill ekki flytja úr stóra húsina þegar búið að koma sér vel fyrir og búið að borga af því og eitthvað svoleiðis. Þá situr þau uppi með bara rosalega mikið pláss sem nýtist rosalega illa. Þannig að þetta er algjörlega briljant. Það geta bara heyrðu, setjum bara spónaplötu við að kenna Já. Og tökum eldhúslagnir í kellara og bara fjölgum íbúðum í hverfinu með sko nánast engum tilkostnaði. Samanborið við það að búa til íbúð fyrir tvo bara að þú ætlar að byggja hús. Ég meina það kostar 20, 30, 40, 50 milljónir. Og líka það sem gerist í þessu að þú nýtir þá núverandi innviði til dæmis leikskólan og skólan miklu betur af því að í mörgum þessum hverfum eru skólarnir orðnir hálf tómir af því að það, þeir voru stærðin að þeim var ákvörðuð út frá hverfinu sem þá var og þeim mannfjölda og þeim barnafjölda sem þá var en svo eldast hverfin, svo gengur þetta svolítið svona í bylgjum eins og þekkir En allt hjálpar þetta í að auka aftur skilvirkni, nýta fjármunni betur, nýta núverandi fjárfestingar miklu betur. Ég mani með þetta fósfóðurinn, þegar ég flytti gráin úr stikkisólmi hérna, þá var amma bjóð í fósfóðinu og fósfóðurinn var svona, alveg svona rosa, að grái herinn var með mjög sterkt presens í fósfóðinu. Fósfóðurinn var rosalega gamall í nýjunni á tíundafratögnum. Það er að breytast núna. Já, það er rosalega skemmtilegt að sjá það en svo maður sér þetta einmitt gera svolítið til dæmis í gráfa í eldri hverjunum sérstaklega þar og það gerir það verkum aftur upp á þessa nýtingu og skilvirkni, það er veslunarkjarnið þannig í fóltakverjunum sem bara hefur eiginlega verið í bastli í núna að verða 20 ár Já. Og þetta er kannski bara svona mitt birtingamynd þessar svona aðskilnaðastefnu svo sem maður notið það var ekki létt Nei, já, þetta er það og það er eins og Nærþjónustan bara eins og þú segir, hún alltaf fara. Hún fer að, já, þannig að við eins og því, þetta er mikið verk að vinna og ennum leið má kannski segja að við höfum alveg rosalega mikið að tækifærum Akkurat. Til þess að gera betur og nýta betur það sem búið er að byggja. Akkurat. Og þannig að það má ekki bara líta á það sem vandamál, þetta er bara frábært tækifæri og hvað við getum nýtt núverandi byggð og núverandi land og núverandi samgangukerfi og hvað getum nýtt allt miklu betur heldur en höfður að gera. Hvernig horfir þetta við hérna, eins og fyrirtækjum eins og bara tökum dæmi matvöruverslanir og svoleiðis eru, sko, þau hafa þau, við vorum að kaupmannir á hotninu hérna, fyrir mína tíð faktist ég man ekki eftir þannig dæmi svo koma svona risa verslanir eins og bara já, þú veist, Hagkaup og Krónan og Bónus með alveg svona gigantískar verslanir á Netto Er þetta að fara að minga aftur og koma inn í hverfinn? Eða hver er þróunin? Það virðist vera. Ég er rosalega ánægilegt að sjá viðtal við forstjóra Haga held ég í fyrra. Það sem að tala að þeir væri miklu meira að fara að horfa núna til þess að vera með svona 1500 fermetra verslanir eða 1000 fermetra verslanir á jarðhæti eins og Bónus í Skipholti sem er bara mjög gott dæmi góða nærþjónustu sem einhvern veginn svona að maður slettir, svona game changer fyrir það svæði og þannig að það var rosalega gaman að heyra að það væri verið að hugsa svolítið á þeim nótunum og í raun og veru verslunar keðjurnar væri komnar þangað og þá kemur þetta svona með hænun og ekkið sko, af hverju opnaði Bónus í Skipholti Akkurat. Það er af því að það var byggt mikið í þverholtuna, það var mikil þetting hérna á hambiðurreitnum og þetta annað það var byggður upp í raun og veru massi sem stendur innan núverandi hverfis sem ítir undir þjónustuna og stendur undir þessari verslun Það er komin Bónusverslunna, þú ert komin Reykjavík Rósters og allt þetta er ekki tilviljanir þetta eru skipulags ákvarðanir sem íta undir þetta Ég held að það sé alveg svona eitt af svona betri dæmanum held ég bara hvernig það hafa verið teknað skynsanlegar ákvarðanir sem styðja við eitthvað og hjálpa þá núverandi hverfi og auka gæði þess mjög mikið. Þetta getum við gert miklu víðar. Já. Samgöngu, verkfræði og samgöngumál, þetta snýst miklu meira heldur en bara samgöngur. Þetta er svona skipulagspælingar líka einnig. Algjörlega og þetta er í grunninn þegar verið að byggja upp eitthvað reikni líka fyrir samgangur eða annað þátt alltaf að hugsa hvað er fólk að fara að búa og starfa, hvað verður verslunum, hvað sækja þjónustu, hvað verður skólinn og annað. Þannig að þetta er samgöngu skipulag og skipulagsmáli, þetta er bara nátengt. Þetta eru, já, samgöngur og skipulag eru systur, sagði Óli Örvarsdóttir eftir hjá hann, mjög gott hjá hann. Það má ekki aðskilja þeir og mikið þessar systur. Nei, einmitt.
Þú talaður hérna áður við skrúfum frá hljóðnumrum að við Íslendingar erum ekki vön því að díla við vöxt. Við erum alltaf einhvern veginn í vörn. Við hérna, það bara svona inngróið í okkur að hérna, að við þurfum að passa þetta sem við höfum og hérna tryggja það að það gangi upp. En núna erum við bara að sjá alveg bara, og sérstaklega hérna á höfuðborgarsvæðinu bara rosalega mikinn vöxt og uppgang, 90 manns eins og þú segir, á viku. Þetta eru nýjar áskoranir fyrir okkur. Þetta það að mörgu leiti og það var kannski auðvelt ef við bara horfum, tökum 1985 oft sem dæmi, sko, að íbúum á höfuðborgarsvæðinu fjölgaði 70.000 frá 1985 til 2010 cirka. Og við erum að horfa það aftur núna okkur fjölgi 70.000 frá 2015 til 2040, eitthvað svo leiðis. Já. Og það var í raun og kannski eitthvað rosalega erfitt að taka við þessum vexti frá 85 til 2010. Það var nóg af landi og við gátum einhvern veginn leist þetta bara þannig. En þetta verður alltaf sífælt flóknar og flóknar að glíma við hann að vöxt. Við tókum þetta svolítið bara á, já, kannski bara, hvað var að segja, þetta var frekar, ég ætla ekki að það ljóta að segja einfalt, sko, en þetta var að mörguleiti miklu einfaldara að glíma við vöxt þá heldur núna. Og flækjust því verður alltaf hærra, þú veist, það er miklu flóknara, það er, þú veist, með, hérna, 10 milljón manna samfélag, þá er það miklu flóknara heldur en með 100.000, sko, ég held í muninu. Hérna, flækjust því hækkar alltaf já. Eftir því sem að... Algjörlega. Ég komið svo rosalega illa frá mér en ég vona þetta skiljist ég veit komið þetta vex ekki línulega flækjustíð þetta vex veldisvíst eftir fjöldan já, það gerir það, flækjustíð verður sífellt meira þannig að við erum eins og ég segi höfum kannski bara haft þar sem að hefur verið vöxtur þá hefur verið frekar einfalt að glíma við hann þanga til kannski bara svona á þessar öld þá hefur bara farið að reka okkur á og segja, heyrðu, wow, bara kannski er gamla aðferðafræðin ekki alveg að virka kannski þurfum við eitthvað að gera þetta öðruvísi. Og það það sem við höfum bara verið að upplifa svona í þessum skipulags og samgöngu gera að það þurfti bara að, svolítið, að stoppa við og endurhugsa og segja bara ok, hvert erum við að fara? Hvernig förum við að þessu? Það því að það er eins og satt á leikskólanum sko, það er bara ekkert í boði að halda áfram að leika með sama dótið sko. Nei. Og það sem er þá í boði er einmitt borgarlína til dæmis. Til dæmis. Hvað fyrir, nú tölum við hérna borgarlínu eins og allir og ammaður að viti hvað það er. Mm-hmm. Hvað er borgarlína? Borgarlína er hágæðakerfi almenningssamgangna og kerfi það sem byggir á því að ferðast í sérrými, þannig að þú vagnarnir eru alltaf á ferðinni í sinni eigin akrein í sérrýmum hliðina á Miklubrautinni. Já, samt aðeins meir en það. Okay. Að það sem geta ferðast í sérrými og eru þó óháðir annar umferð, lenda ekki töfum. Það er áraðanleikin sem skiptir máli að þú ert alltaf jafn lengi á leiðinni, þú ert ekkert sko 40 mínútur með strætó að modni. Mm-hmm. Og 20 mínútur utan annað tíma, það sést alltaf sami ferðatímin og það sé áraðanleikin í því. Það er kannski númer eitt er þessi sérrými til að tryggja áraðanleikan og ferðatíman, hann sé, þetta gangi vel fyrir sig. Númer tvö er hann eru bara öll hönnunin á stöðvunum og umhverfinu öllu, að það sé verið að fella þetta inn í byggðinu og gera þetta á forsendum samgangna og byggðarnar á sama tíma en versus að í strætókerfi er oft verið bara að vera að koma strætóþjónstunni fyrir eftir á. Bara bröðið, reaktíft, þetta proaktíft. Já, þú veistu, þá er hann bara, wow, heyrðu, hvernig við hefur að koma strætó fyrir hérna, heyrðu, getum við sett stoppistu þarna? Nei, er ekki hægt af hana þarna og eitthvað svo leiðist. Þannig að þetta er allt annar hugsunaháttur að fara hugsa skipulega almenningssamgangna í grunninn inn í kerfið frá upphafi. Svo er það í raun og veru þriðalagi er í raun og veru að borgarlína er aukin þjónusta. Það er vagn á 7,5 mínútu tíðinni í staðin fyrir 15-30. Þannig að þegar þú kemur út á biðstöð þá þarft ekki að kíkja á einhverja tímatöflu. Nei. Leiðu út komin í tíðinni sem er undir 10 mínútum þá hættir fólk að horfa eftir tímatöflu. Það bara fer út á biðstöð. Já. Ég tók um þetta eftir því þegar ég bjóði í Vín. Það tók ekki eftir því. Nei, og þetta er aftur, þannig við komin aftur inn í hausuna hólki, þetta er bara social engineering og að þar sem að, ég veist, hvernig hegðar fólk sér, það hættir að treysta tímatöflur og hugsa um það bara fer út af því það veit að það er alltaf næsti vagn að koma, hann kemur mjög fljótlega og það veit líka að ferðatíminn verður áraðanlega, þetta verður þægileg ferð og allt það og þú ert ekki stopp eitthvað stafur í umferðatöfum með öðrum. Þannig er þá betti það að maðurinn sem að býði í einbýlishúsinu sínu hérna upp í Hamragverfi í Grafavogi, hann verður fljótari með borgarlínu í vinnunni niður í bæ, heldur hann á bíl? Ekki vissum það, en hérna það verður hins vegar
ef hann þeir sem að flytja inn í Ártúnshöfðan og flytja inn í á Heklureitin og þeir sem að búa í þeim hverfum sem byggð verða utanum borgarlínuna, þeir verða miklu fljótari og þeir verða miklu áraðalari og þeir verða þá ekki að þvælast fyrir mannen númur Hamarhverfinu þegar hann kemur kerandi. Þannig að það að ná fólki úr einkabílum og upp í borgarlínuna er þá ekki bara greið við það, heldur líka við alla sem eru á bílum. Algjörlega. Það það sem við sjáum svo vel í öllum þessum samgöngulíkonum hjá okkur að tafatíminn í bílaumferðinni minkar svo rosalega mikið við það að fleiri ferðist með almenningssamgöngum. Af því það svo skilvirkt fyrirkomulag að það að 50 manns ákveði að fara saman í vagni versus að fara á sikkvorum bílnum eða fara kannski 40 bílnum á stað. Það sjá það allir að það er gríðarlega það skilar grosalega mikill skilvirkni fyrir þá hina sem eru á bílnum sínum. En hvernig horfir svona sko hvernig horfa þessa pælinga við eins og til dæmis hérna carpooling sem það maður sér oft í maður keyrir í Bandaríkjunum í Kaliforníu til dæmis það eru sérstakar akreinar fyrir bíla þar sem þú ert ég held að krafan sé ekki meiri heldur en sko bara tveir í bíla því þá ertu búin að fækka bíl þessi tveir eru þá ekki á tveimum bílum heldur einum búin að fækka með helming eitthvað verið að horfa þannig í þessum pælingum eða hvernig snýr það? Nei, það hefur ekki verið gert hingað til. Nei. Þetta hefur verið rætt og það koma strax upp mörg flækjustig í þessu. Þú veist að það þyrfti þá að hafa eitthvað skona eftirlit með því og það þyrfti að leggja út með það og þá ertu líka að hugsa fyrsta spurning, ætlar þá að segja að eina akrein á Vesturlandsvegi verður tekin undir þetta eða þetta ný akrein utan á Vesturlandsveg. Þannig að og ef við ætlar að segja það þannig að í flestum tilfellum í þessu hraðbreyta fyrirkomulagi í Bandaríkjunum þá snýrist þetta að bæta við auka akrein en til þess að reyna að auka skilvirknina og nýtinguna á henni þá sett þessi regla að það hér mega bara bílar keyra sem eru með tveimur eða fleiri farþegum innanborðs. Þannig að þetta er ekki eins og stendur allavega. Eins og stendur þetta ekki mikið umræðin hér af því að þetta er líka fyrst og fremst eins og þetta hefur verið gert í Bandaríkjunum þá er þetta á hraðbrautum á milli borga. Já, þetta er ekki svona innanbæjar og aftur þetta myndi kalla á mikla umræðu lagasetningu hvernig að fylgja þessu eftir og svo framvegis sko. Þannig að það er ekkit auðvelt allavega að innleiða þetta eftir því sko. En það var áhugavert að prófa þetta. Já. Ég alveg til ef við tækjum eina akrein af miklubraut í tvær vikur, bara fyrir carpool. Það væri mjög áhugavert að sjá hver viljinn til að ferðast saman af því að það var líka verið sagt, sko, ég allir umræðu um sjálfkerandi bíla á hana sem mér finnst mjög áhugavert að fólk virðist sjá fyrir sér að ef bíll er hann sjálfkerandi þá geta bara sest upp í bíla með hverjum sem er eins og Sigga Beinteinn sagði þá munir bara bíllinn koma keirandi og þú bara hoppar upp í bílinn og keirir með einhverjum ókunnugum en við gerum það ekki í dag í því sem heitir strætó eða bara ég er ekkit að fá far með nágrannum mínum eitthvað eða deila legubíl veist, þannig að þarna komum við aftur að því að sko tæknin segir kannski, já, ekki málið, þetta kemur bara sjálfkerandi bíl, hann safna saman 5 manns og keiri svo í burtu út úr hverfinu. Þetta væri alveg hægt núna, það væri alveg hægt með bílstjóra að safna saman 5 manns og keiri út úr hverfinu, en við erum ekki að gera það, þannig að þó að tæknin gera eitthvað kleift, þá er ekkit vist að við hlýðum, mannskepnan er ekki þannig. Nei, þannig að það er bara óbáslega margt áhugavert í þessu aftur, samgöngur er svakalega áhugavert og það er svona og fyrir hérna með fullri veringu fyrir félagsvísindamann eins og mig sem hef hérna, þú veit ekki bara tölur og svona aðri starffræði liggja ekki fyrir mér og ekki heldur verklega framkvæmdir þá maður hugga sig alltaf við það sko að tæknin það er alltaf til svona rétt svör í raunvísindum og verkfræði og tækni og svoleiðis en það er ekki til nein rétt svör í félagsvísindum þetta er alltaf einhver bara svona við höldum að fólk sé svona getum við prófað það? Faktist ekki og við verðum bara að láta það reyna þannig að það er alltaf svolítið svona áhugavert að sjá einmitt árekstur þessar að tveggja heima bara hérna Excel-skjalið og svo bara manneskjan Já og þetta rekst svolítið saman í einmitt samgöngu skipulagsmálum það er að fara í endalausar úttektur og greiningar og gefa sér ákveðna forsendur og segja fólk, við vitum að fólk sem býr í svona hverfi gerir þetta svona og svona það er reynslan erlendis frá og hérna eins og þú segir 58% íbúi vesturbæ 58% ferða íbúi vesturbænum eru á einkabíl en 76% meðaltal á höfuðborgarsvæðinu við getum sagt að ok, ef við búum til fleiri vesturbæi þá getum við gert þetta en þá getur ykkur annað koma að sagt nei, það fólk er ekki lengur þannig nei.
Þannig að þetta sko, annars vegar ertu með eitthvað tækni og útreikninga, en það alltaf forsendunar sem að, og ef þú hefur ekki trú á forsendunum, þá svo auðvelt að challengea, þá koma bara að segja, þessar forsendur, ég trúi þeim ekki. Ég trúi ekki að fólk breytist. Eða ég trúi því að fólk breytist. Og ég trúi því að fólk aðlagi hegðun sína að framtíðun og svo frá eins. Og þá kannski komum við inn á, það sem mér finnst áhugavert í þeirri umræði að við vorum með 2% hlutdeild hjólandi í ferðum á höfuðborgarsvæðinu árið 2010-12, eða 2012 held ég. Verið, sem ég finnst bara að vera áðan. Já, áðan einmitt, já, þú þú sett ungur. Þá er það ekki langt síðan, en við erum árið 2019 erum komin í 7% hlutdeild hjólræða. Þannig að alltaf þeir ekki tvisvarsinnum tvöföldum. Já, þannig að alltaf þeir eitthvað segir sko nei, Íslendingar hafa valið þetta og svona eru við. Við breytumst ekki. Þá rosalega gott að benda á hjólamenninguna og segja bitu hvað var þetta? Af hverju breytist við svona? Getum við breyst? Og ég held að svari sé algjörlega já. Við verðum að trúa því að við getum breyst og heimurinn verði ekki alltaf eins. Og ég hef bara svo man taki nærtækt dæmi af sjálfum sér. Ég finn mig mikið fyrir þessu hvað maður er sko sérstaklega þegar ferðir eru ekki mjög langar, það svona kannski relativt hvað maður kallar langt en svo held ég líka að hérna, þú veist, brengirhöfellin var alveg góð pæling sko, en rafmagnshjól eru geggð þetta bara er algjör leikbreytir það er það og það er leikbreytir og líka það sem er sko aftur sko með að tala nýsköpunarkeppnina og nýsköpunarkeppnina og einkabílin að út að horfa á einhverja pælingar alls konar fljúandi bíla og allan fjandan og eitthvað svo leiðis og sjálfkerandi bíla sem allir sitja bara í draktinni sinni og lepja latte og með þeirra keirður í vinnuna sko og eitthvað eru bara að fara yfir Excel-töflunar á leiðin í vinnuna sko og þá byrtist allt í einu rafhlaupahjól pínu lítið tæki sem að bara leysir fullt af ferðaþörf og þarna bara kom í raun og veru bara hvað var þetta? Já. Það er æðislegt, það er frábært að því þetta sýnir okkur í raun og veru hvað þarf lítið tæki og einfalt til þess að flytja fólk á milli staða og fólki finnst það gaman, fólk nýtur þess þetta er briljant þannig að sko, þetta er bara þannig erum við aftur um svona dæmum já, hegðun getur breyst og fólk er til í breytingar og við sjáum að fólk og það er gaman að gera breytingar og við sjáum líka annað sem mér finnst áhugavert fólk er tilbúið að borga 180 krónur á mínútuna á svona tæki já, með starkgjaldin og hérna já. Það er geggjað. Það sýnir enn og aftur að því að sko, samgöngur kosta mjög mikið og þetta í stað þess að borga 120 krónur á mánuði fyrir eiga bíl, en fólk er tilbúið að borga 100 og eitthvað krónur á mínútuna á svona tæki. Ég finna mitt, frum að haldi áfram að nota sjálfa sér sem benchmark, sem er hræðilegt, það sko valið milli til dæmis sko að taka, nota eitthvað af þessum hérna, rafskútum, eða taka strætó, jafnvel þótt að það kosti líklegast minna, þá vel ég yfirleitt hlaupahjólin. Þetta er aðgengilegt, ég einhvern veginn stýrið þessu algjörlega, það hafa hennar sveigjanleika er bara, já, maður er tilbúin að borga fyrir það. Já, og þess vegna er einhverjum að maður spáir inn í framtíðina og reynir að sjá sko borgarlínu og fleira hvað gerist, þá held ég að þessi rafskútu bylting, ég held að það meila að kalla þetta byltingu, hvað er mikið að gerast þessu, hún mun styrkja almenningssamgöngur á þessum stóru leiðum og þá er eitthvað sem borgarlínum annað hún mun draga úr þörfinni mögulega fyrir strætisvagna á öðrum leiðum að því að þetta stækkar er núr upptökusvæði hverra stoppistöðar að geta farið fyrsta spottan og síðasta spottan á rafskútu og verið í raun og veru bara grillt frelsi að hafa þessa valkosti þannig að ég held að þetta muni í raun og veru hjálpa okkur í þeirri viðleitni að hafa færri almenningssamgöngu línur heldur við erum í dag, færri leiðir í boði á miklu hærri tíðni en af því að það eru auðveldar að komast að og frá. Það er ofta einmitt vandinn þegar maður er að fara úr kannski þéttari byggðum yfir í dreifðari byggður á höfuðborgarsvæðinu að þú ert jafn lengi sko labbandi og þú ert í strætó. Já. Það er, og þetta er mitt, sem segi, leysir þann vanda. Þetta leysir þann vanda og það getur einhvern veginn að ef þú getur farið að samþætta þetta, vera bara með í símanuðinu með einhvern veginn, þú vaknar að mótni, bara hvert er ég að fara, hvað þarf ég að gera núna
og sjá bara þetta hlaðborð í raun og veru. Þetta bara eitthvað matsetur sem heyrðu, það rafskúta hérna fyrir utan, heyrðu, en svo borgarlínan að koma, okay, hún kemur þarna, heyrðu, ég tek rafskútuna þangað, tek borgarlínan og kemur þangað. Eða þá veist ég, nei, þetta svo stutt, ég ætla bara taka rafskútuna alla leið, eða, nei, ég ætla bara labba, ég með bara frábærum skóm. Frekar en að fara með bílinn í nýsköpunarkeppni, þá skaltu fara með app sem tekur saman allar þessar rafskútur. Af því það er óþolandi að þurfa að fara að opna fyrst hérna hopp og svo vind og svo sóló og svo bara hérna hvað, ég veit ekki hvað næsta ég vil bara fá einhvern aggregator. Já, það er í raun og veru eitthvað sem að margar borgir dreymir og þetta er í raun og veru ekki til sem hilluvara, við skoða þetta hjá Reykjavíkuborg, að þetta væri bara æðislegt, en þetta fæðist vonandi, fljótlega, og þetta kemur að það sem þú fært bara í raun og veru upp í síma, en bara svona, þannig sletti, one-stop shop, Akkurat. Samgöngur, Já. Bara samgöngur sem þjónusta, en ekki það að þú fóst og fjárfestir í einhverju tæki, svo keftir þér eitt tæki sem heitir engabíl, svo keftir þér annað tæki sem heitir rafhjól, svo keftir þér þriða tæki sem heitir eitthvað annað, svo keftir þér eitt rafhlaupahjól líka, að þú getur hérna bara þurfi kannski ekki eiga neitt af þessu, nema þú viljir. Kannski viltu eiga eitthvað af þessu, kannski viltu bara hafa aðgengið að öðru í deilihagkerfinu og þá ertu að sjá allt í einu í stað þess að hjólið þitt eða bíliðin sé að hvíla sig 95% líftíma sínum, Akkurat. Þá ert þú að samnýta þetta með öðrum og í raun og tækið nýtist miklu betur, nýtist fleirum og það græða allir. Mm-hmm. En heldur þú að, sko, að það náist þessi hugafærsbreyting að færa fólk bara til að taka borgarlínu? Af því það, þú veist, það, hérna, þetta er ákveðin hugafærsbreyting sem þarf að verða, hérna, þarf að eiga sér stað. Ég held það já, ég hef alveg fulla trú á því og við sjáum það bara á erlendum dæmum það sem við reynum verið vöruð svolítið við í borgarlínuverkefnum er að eins og þið segja ennsku plan for success ekki búast við að það verði fáir notendur af því að menn hafa miklu frekar rekið sig á það að það eru fleiri notendur og þetta er þegar kemur eitthvað svona nýtt inn sem að fólk upplifir sem jákvæða breytingu þá er fólk jákvætt og vill nýta sér það. En það sem náttúrulega lykilatriði í borgarlínuverkefninu er byggðaþróunin. Þetta er risastórt borgar- og byggðaþróunarverkefni að öll þessi fjölgun og allir þessi vöxtur að við séum að beina uppbyggingunni nýju íbúðunum og nýju vinnustöðunum og annað upp að áhrifasæði borgarlínunar. Þannig að það nýta hana sem flestur og hún nýtist sem flestum. Þannig að þetta verður miklu augljósari valkostur þegar framlíða stundir heldur en bara að horfa á að borgarlínan sé að fara að keyra í gegnum Ártúnsvegan eins og hann er núna bara hann fullur af bílasölum og einingavert með hann er hérna og svo er steypistöðu skilur við hún er ekki að fara að þjónasta það svæði í framtíðinu, hún er að fara að þjónasta risastórt íbúðakörfiðar með fullt af störfum líka og hvenær byrjar þetta? Það er í deiliskipulagsferli núna, þessi hérna, uppbygging þar til dæmis, en borgarlínu verkefnið, framkvæmdir eru að byrja að hluta til á næsta ári okay. og þá má kannski segja að þar eru byrjaðar, það er hérna, Burknagata í gegnum landspítalsvæðið, það er á borgarlínun að koma og það er búið að gera ráð fyrir henni, þannig að Burknagata heitir hún, gamla hringbraut. Þannig að gatan í gegnum mitt landspítalasvæðið, hún er gerrað fyrir borgarlínu, þannig að þar er í dag bara eitthvað keilur sem að loka borgarlínu að greinunum, sko. Okay. Þannig að... Hún er bara komin. Það vissi enginn að því. Þetta. Já, en í raun og veru má segja að sko, allar áallanir núna gerrað fyrir að árið 2025, þá er raun og veru byrja akstur á fyrstu tveimur leiðum borgarlínunar. Þá verður búið að byggja þessa 14,5 kilometra af sér rými og innviðum og ég raunar þá byrja þess að fyrstu tvær leiðir að keyra sem eru annars vegar úr Vassenda gegnum allan Kópavog út Kársnesið og yfir Fossvogsbrúna og upp í Vassmýruna og niður í bæ það er önnur leiðin en hin leiðin er svo úr raunavöru spöngin í Grávogi gegnum Ártúnshöfðan yfir Elliðavatnar eftir Suðurlandsbrautinni og niður í bæ Já. Þannig að þessar tvær leiðir raunar eru þó að þessi 14,5 kilometrar af innviðum í fyrstu lótu borgarlínu, þá eru leiðirnar, þessar fyrstu tvær borgarlínu leiðir að fara að keyra er en að vera alveg vassendi spöng. Og þannig að áhrifasvæðið verður strax miklu meira og ferðatími mannsins í Hamrahverfinu, hann á að verða miklu áreiðanlegri og styttri af því að þar sem að mestar umferðatafir eru, þar erum við að byrja á borgarlínuverkefninu. Og þannig að við erum að fara að auka skilvirknina mjög mikið fyrir almennsamgur. Þetta er mjög spennandi. Já, ég vona það.
Hvernig svona hvernig sérðu fyrir þér svona kannski drauma borgina, draumastöðun í þessu? Ég held að sé kannski það sem vorum að tala aðeins áðan með þetta þessi valkostir og í raun og veru valkostirnir að geta opna bara símann sinn eða eitthvað annað og það er bara samgöngur þjónusta í boði, hvað maður bjóðir, hvað hentaður í dag, hvað hentaður í þessa ferð, ertu að fara með hérna síniðinum í trompettíma, skilur við, ok, þá henta kannski eitthvað annað faratæki heldur en hlaupahjól, en eða ertu bara að fara einna hitta félagaðin einhvers staðar og, veist, og langaði bara að hlusta góða tónlist á leiðinni, skilur við, þá kannski hentar annar faramóti. Þannig að það bara þetta hlaðborð af samgöngumátum sem að þú hefur einhvern veginn aðgengi að. Það er meira val, mikið frelsi, alltaf gott að tala frelsi stundum, skilur við að það er raunverulegt frelsi að þú sért ekki búin að binda einhverja rosalega fjárfestingu í einhverjum fimm tækjum sem þú átt á heimilinu og þú ert bara, ég valdi þetta tæki og ég verð að nota það í allar mína ferðir. Og það er rétt að rafmagnshjólið þitt er ekkit rosalega gott á Holtavörðin í febrúar en það er alveg frábært í innabæðaferðir en þú þarft þá bara annað faratæki þú ætlar á Holtavörðin í febrúar og það er valkostinn og frelsið að eiga kannski ekkit endilega faratæki í allar þessar ferðir heldur ekki bara leikta eða keift þá þjónustu eða hendar En hvað með hina hérna 50 miljardana sem maður er að fara í þennan samgöngu sáttmála á bara að fara að grafa Sett allar göndur í stokka eða hvernig? Ekki allar. Nei, það er í raun og veru stór hluti af þessum fjárfestingum í stoppvegakerfinu í samgöngusáttmálunum eru jú í stokkaverkefni. Það sést stokkur á Hafnarfjarðarvegi gegnum Garðabæ, stokkur á Miklubraut frá í raun og veru Kringlunni og vestur að Snorrabraut og svo stokkur á Sæbraut líka með fram Vogabyggðinni og það er norð fyrir. Þannig að þetta er svona, hvað við segja, dýristu verkefnum mörguleiti svo eru nú stór tenging líka á Reykjanesbrautinni í gegnum Hafnarfjörð sem fer mögulega hluta í stokk og svo framhest þannig að þetta eru öðruvísi vegaframkvæmdir við getum orðað þannig, það er ekki verið að búa til beint mikið að nýju vegatengingum það er Arnarnesvegur hluti af þessu reyndar það sem eru að búa til nýja vegatengu þetta er meira verið að taka núverandi vegi, grafa á niður og búa til aðstæður fyrir aðra ferðamáta fyrir mannlíf og fyrir allt á yfirborðinu. Og það er verið að búa til hvar sem þú horfir á þessu stokkaverkrum til dæmis. Það er allstað að verið að búa til rými fyrir borgarlínuna, fyrir gangvöta hjólandi, fyrir meiri uppbyggingu líka. Að því að í dag er á veghelgunarsvæðum, er stór veghelgunarsvæði sem enginn vill búa á eða það er ekki hægt að byggja á að því að það er hávaðamengun og það er loftmengun og annað. En með því að færa umferðan niður í jörðinu þá allt í henni getur búið til miklu betri og þetta er byggð og aftur stutt við almenningssamgöngurnar og mannlífið og aftur frestaði að brjóta nýtt land í útjaðarnum myndir þetta. Þannig að þetta er ekki stoppvegaverkefnin alveg eins og borgarlínuverkefni eru líka byggðaþróunarverkefni, eru borgarþróunarverkefni, þau eru ekki bara samgönguverkefni. Þau eru eiginlega, samgönguverkefnin eru bara... Þau eru katalist fyrir eitthvað annað, þau eru kveikjan að eitthvað öðru, þannig að það er bara óbúslega gaman að fá að taka þátt í svoleiðis verkefnum frekar en bara að búa til samgöngumannverki. Þú ert að búa til samfélag, þú ert að fara að gera eitthvað annað, það er bara óbúslega gaman. Er það pælingin að bara byggja á þessu miklabrutinu núna eða verður það bara... mjög langur almenningsgarður eða hvað? Það á aðeins eftir að koma í ljós, það er raun og verið búið að gera ákveðnar tillögur að því en það verður gata á yfirborði og ofan á Miklubrautastokknum fyrir nærumhverfið og það verður alveg töluverð umferð ofan á, það fer ekki öll umferðin ofan í en, hérna, en það er enga síður þannig að þú fer kannski úr 45.000 bílum og sólarhring niður í 15.000 30.000 fara niður í stokkinn og 15.000 verða eftir og þá ertu bara að koma með innan hverfisgötu, við getum orðað þannig, eða hverfisgatana með 10.000 bílasólhóring, svona þetta eitthvað sem dæmi, sko. Já. Okay. Þannig að þú getur alveg horta á, þú bara gjör breyta karatennum, þú ert að binda saman núverandi hverfi og þú ert að auka gæðin þar, þú ert að stuðla bara að betra mannlífi, en líka þetta að það vakna þá okkur hugmyndir, heyrðu að byggja hérna bara, getur byggt í, kannski ekki ofan á stokkunum endilega, eitthvað ofan á stokkunum, en líka bara uppið á. Af því allt í einu það rými orðið spennandi Akkurat. Sem að er ekki dag Akkurat. Er einhver fordæmi fyrir svona erlendis?
fyrir að taka borgir svona og breyta þeim með þessum hætti. Já, já, það alveg tölvust til það og það kannski ágætis dæmi núna sem er verið að klára í Óðinsvið í Danmörku, þar sem er verið að raun og veru og tekin hraðbraut eða kallum það, fjögur akrana vegar með 40 bíl á sólarhring held ég. Mm-hmm. Hann var í raun og veru fluttur svolítið út fyrir og grafin niður að hluta og þar að koma léttlesta lína bara inn í gegnum þetta byggð bara í rólegheitunum í staðinn. Þannig að það eru mörg fordæmi fyrir einmitt þetta og svo erum við að sjá víðar í Skandinavi þar sem við verið að taka stærri svona fari svona verkefni með til þess að aftur nýta landi betur, nýta fjárfestinguna betur, við erum ekki að taka allt þetta rými frá fyrir samgangumannverki sem er ekkit sérstaklega vel nýtt, búa til betra lífa á yfirborðinu og skapa möguleika fyrir fleiri valkosti. Þannig að hugsunin er að þetta, þegar öll er á botni kvöld og þegar búið er að setja allir þessar peninga í þetta, að þá munið þetta skila sér í sparnaði fyrir íbúa höfuðborgarsvæðis? Það á að gera það. Ég raun að vera allar samgöngufjárfestingar eiga að vera að stuðla að því að spara inn í framtíðina. Að þú ert að fjárfesta sem sagt, með fjármunum almennings til þess að spara. Já. Og bæta lífsgæði. Bæta lífsgæðin bara næstu kynslóða allavega og okkar líka vonandi. Já. Þetta búið að vera mjög spennandi og áhugavert. Erum við ekki komnir bara ansi langt með þetta heldur við? Ég held að bara, við erum ekki búin að tala neitt sem við ætlum að tala Nei, ég segi svona. Það er alltaf þannig maður. Já, það er eitthvað svo leiðis en með ást bara að reyndra eitt punktur sem að langa að koma að þegar við erum í þessum peningaþætti að því vorum að tala 90 íbúar á viku og ef þessi 90 íbúar á viku eru með kaupa sig 50 bíla eitthvað svo leiðis, það eru 200 einkabílar á mánuði, venjulega mánuði 200 einkabílar sem þarf að kaupa inn til landsins eða annað og ef við setjum 5 miljón króna vermið á hvern og einn, því það er einfalt þá er 1 miljardur á mánuði sem kostar að kaupa 200 bíla til viðbótar inn í kerfið okkar. Þannig að þú setur það í samhengi við 12 miljardar ári. Já, og ef þú setur það í samhengi við 120 miljardana í samgöngusáttmálanum, þá er þetta, 120 miljardar er fjárfesting sko, hins opinbera, en almenningur er líklegast í venjulegu mánuði núna að eða svona miljardi í að stækka bílaflotan. Það er magnað. Það er magnað. Hvernig svona áðurinn sleppið er? Svona ef þú, hvernig horfa persónuleg fjármál við? Hérna, fjármál við þér persónlega þú búin að tala mjög svona stórar fjárhæðir og miljardar ásluðis er þetta við umræðið efni við morgumattum hvað á að gera við penningana já og nei við hérna erum svolítið sérstaklega stöðu við ákvaðum sem sagt maður einhvern veginn alinn upp við þessa já, hvað sé, séreignar stefnu að eiga húsnæði og svo framvegis ég setti mér og við settum okkur markmið á sínum tíma bara einhvern veginn að reyna að koma þakki fyrir höfuðið og greiða það hratt niður og borga mikið að lánum að maður búin að endur fjármagna tvisvar húsnæðislánin og eitthvað og allt það. Svo bara tókum við ákvörðum núna í vetur, kannski COVID eða eitthvað annað en við bara heyrðu, bara selja ofan okkur og fara að leigja. Já. Og það bara við sáum hús til leigu sem okkur langaði að prófa að búa í og við bara gerðum það. Fjárhagslega öruglega óskynsalegt og það eru margir sem segja bara steypa hækkar allir, bara sita hjá og nú svona, já, okkur líður bara vel með að sita hjá núna, þannig að ég er ekki góður í eigin fjármálum held ég en leið er það aftur kannski þessi hugmyndafræði að hafa valkosti geta prófað, vera ekki fastur einhverstaðar, vera ekki fastur búin að binda sig svo gjörsamlega að þú getur ekki gert neitt og þessna bara frábært að ef að leigumarkaðurinn væri öflugur og maður geti flakkað svolítið, prófað að búa í hinn og þessu hverfi og hvernig fíla maður það, það væri æðislegt, geta tekið 6 mánuði í hverju hverfi einhvern veginn bara og kynst nýju fólki og prófa sér áfram. Og líður ykkur vel. Já. Og svolítið, við bara, með það bara fara að hugsa samt, við erum alltaf, nú erum við að leita næstu fasteign, það er ekkit annað í bóði. Meðan við erum að leiga, þá erum við strax að fara að leita næstu fasteign. Hoppa aftur á vagnin. Já, maður verður að koma aftur á vagnin, það er ekkit annað í bóði, held ég. Bara gangi ykkur vel með þetta og gangi þér vel með hitt verkefni sem er borgarlínan og samgöngu sáttmálin. Takk fyrir, kærlega. Og takk kærlega fyrir komuna. Takk fyrir mig, það var mjög gaman.
Og ef þú, kæri hlustandi, hafðir ánægju við að gagna af þessu spjalli, þá máttu endilega benda vinnum og fjölskyldu á að hlusta á leitina að penningunum. Og ef þú lumar á áhugaverðri sögu heimilisfjármál, vilt spyrja spurninga eða benda á góðan viðmælanda, máttu endilega hafa samband á Facebook síðunni leitina að penningunum. Takk fyrir að hlusta.